ГӀиллакх долуш вара шайх. ТӀаккха хӀора шайх войтуш хиллачунна цо шеца къаьсттина юкъаметтиг лелош хетара, амма иза цо массо а нахаца лелош хилла долу хаза гӀиллакх дара. Цо олура: «АллахӀа цхьанна а хӀуманна тӀехь аьтто бина ма бац сан, нехан хьекъална мах хадо суна хаарна тӀехь санна». Ас адамца къамел дича, и мел хьекъал долуш ву, и мел кхетам болуш ву кхета со, олура цо. Нахаца лело езачу кепара юкъаметтиг лелайора цо, массаьрца а къинхетаме а вара иза, нахана ца дезарг а ца леладора цо, шех хьакхалуш доцу хӀума а ца дуьйцура цо. Ца магадора цо цхьаммо ша волчохь цхьанне гӀийбат дан. Кечваларе сатуьйсуш вацара иза, шена Ӏилма дешарехь чолхачу, халчу хаттаршна ойланаш еш, Къуръан аяташ вовшах тохарехь мукъаза хуьлура иза. Бала бацара цунна дехнийца, духарца, юучунца. Ӏилман а, умматан а ойла йора цо.